Halo Lur, ketemu lagi di Pondok Tutorial, solusi alternatif kehidupan sehari-hari. Waduh, maaf ya Lur, kondisinya sedang batuk, tapi semoga sedulur semua dalam kondisi yang sehat-sehat saja. Batuk memang terasa mengganggu semua aktivitas Lur. Meskipun sekarang ini banyak sekali obat batuk yang dijual di pasaran, tapi kali ini Pondok Tutorial akan membuat obat batuk alternatif menggunakan bahan-bahan yang gampang sekali ditemukan dan biasanya ada di rumah. Meskipun obat alternatif, namun obat ini sangat efektif Lur. Bahkan khasiatnya bisa dirasakan dalam waktu singkat, sekitar 15-30 menit. Untuk bahan-bahan yang digunakan yaitu hanya bawang putih dan madu Lur. Bagi masyarakat Indonesia, memasak tidak lengkap rasanya jika tidak ada bawang putih alias brambang putih. Selain itu, untuk menyedapkan masakan, bawang putih juga ampuh menjaga kesehatan apabila dimakan mentah-mentah. Beberapa manfaat bawang putih Lur yaitu antara lain 1. Menurunkan kolesterol, 2. Mengendalikan tekanan darah, 3. Menyehatkan jantung, 4. Menurunkan risiko kanker, 5. Menjaga kesehatan otak, 6. Mengatasi jerawat, memperkuat tulang, melawan radang, pilek, dan batuk, mengatasi rambut rontok, detoksifikasi logam berat, serta dan lainnya. Itu baru sebagian kecil manfaat bawang putih ya Lur. Masih banyak sekali manfaat yang lainnya dari bawang putih. Nah, untuk mengatasi batuk, begini cara membuatnya. Pertama, kupas 1 atau 2 siung bawang putih. Hilangkan kulitnya hingga bersih. Setelah itu, potong kecil-kecil dan masukkan ke dalam gelas. Setelah itu tuangkan madu secukupnya, biasanya sih sekitar 1 atau 2 sendok teh. Campurkan bawang putih dengan madu dan diamkan sekitar 10 menit. Setelah 10 menit, minum ramuan tadi. Sebaiknya diminum dalam kondisi perut kosong Lur, alias belum makan apa-apa. Karena kandungan yang terdapat di dalam bawang putih lebih efektif jika dalam kondisi mentah dan perut kosong. Kondisi perut kosong akan mempercepat penyerapan zat-zat yang terdapat di dalam bawang putih dan madu. Khasiatnya bisa dirasakan berkisar antara 15 hingga 30 menit. Batuk akan mereda. Oke Lur, itu dulu tutorial kali ini. Semoga bermanfaat.